Prezensa operasaun konjunta Pombu Mutin iha terrenu krime iha kapitál Dili hahú menus, hodi hein prezensa Sua Santidade Papa Francisco. Hanesan komandante tátiku ba operasaun konjuntu Pombu Mutin, ne'ebé mak oras daudaun ita-nia Komandu Munisípiu Dili, ita-nia eskuadra sira hamutuk ho ita-nia forsa F-FDTL, halo hela patrullamentu prevensaun, tama sai bairru sira, patrulla la'o ain, kala-kalan, ne'ebé agora daudaun sira kontinua la'o hela para atu nune'e bele minimiza, redús ba konflitus ba krime sira ne'ebé maka durante ne'e mosu iha kapitál Dili. Krime ne'e redús ka lae, númeru? Durante sira halo operasaun konjuntu, tama sai iha bairru sira, ita haree katak krime sira komesa ona redús, i konflitu sira bele mosu mós komesa redús, i sira sei esforsu maka'as tama ba liu iha área risku sira ne'ebé maka sempre mosu konflitus ne'e, sira sei tama ba fatin sira-ne'e.